Aquí andamos ya, en las últimas, una oreja y nos vamos, raza. Míralos, vámonos. Un saludo, compa, ya para todos los marihuanos y todas las viejas bonitas. Eso, de allá de la Guayulera, porque quiero una de la Guayulera. Tráeme una de México. Eso, cuerda. ¿Quién es? Oh, ese es el Mofles, el Maris. Acá también tenemos un Maris, no nomás allá en Sanurbios. Aquí también. Aquí también hay Maris. Y de la